Eeldused edukaks ettevõtluseks, investeeringuteks Ida-Virumaal on ju täpselt samasugused nagu mujal Eestis, isegi vahest paremad. Tööjõuressurss kui selline on olemas ju kõik infrastruktuur ja on olemas ka kõik muud eeldused, mis on vajalikud. Täna me näeme ühe probleemina seda, et Ida-Virumaa suur tööpuudus tingib ka asjaolu selle, et ettevõtjad ei julge või ei taha sinna investeerida või ettevõtet luua, sest et neid ehmatab selle inimeste kvalifikatsioon, selle puudus õigemini. Neid ehmatab see, et need inimesed ei pruugi osata eesti keelt piisaval tasemel ja seetõttu jääb see investeering või see töökoht loomata. Inimene soovides ümberõppele minna, ta saab ise valida, mida õpib, kelle juures õpib ja kuidas õpib. Kuid see tähendab seda, et väga sageli ei viida kokku ettevõtete tegelikke vajadusi ja neid inimesi, kes oleks valmis tööle asuma. Tulemus on see, et inimene läheb Töötukassa kaudu kursustele, omandab omale mingisuguse oskuse, aga siis pagan selgub, et ei olegi töökoht üldse. Ja ettevõtetel jääb ikka töötaja saamata. Meie näeme ühe lahendusena seda, et seesama ettevõtja saaks ise tellida omale sobivate töötajate koolitust otse Töötukassast vastavalt siis nendelt koolitajatelt, kes on endast üles saanud. Ehk et on näite, et kellelgi ettevõttel on vaja 10 keevitajat, siis see ettevõte pöördub Töötukassa poole. Töötukassa ise saab siis nende töötute hulgast valida, kes oleksid sobivid ja tahaksid minna näiteks keevitajateks õppima ja pöördub siis nende koolitajate poole, kes on ennast Töötukassas registreerinud. Ehk siis Töötukassa muutuks mitte lihtsalt vahendajaks, vaid suunatud vahendajaks, luues sellega siis sellise vajaduspõhise koolituse.